kita akan belajar tema 1 subtema 3 tentang pertumbuhan hewan. Mari belajar bersama-sama ya. Nah, sebelum kita mulai, mari kita ucap basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Allah memberikan kemudahan kepada kita dalam pembelajaran hari ini. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama adalah pertumbuhan ayam. Ayam merupakan salah satu makhluk hidup yang memiliki bulu, berkaki dua, memiliki paruh, dan bernapas dengan paru-paru. Ayam berkembang biak dengan cara bertelur. Anak-anak yang saya banggakan, ayam mengalami perubahan bentuk mulai dari telur, kemudian menjadi anak ayam, dan terakhir menjadi ayam dewasa. Setiap hari ayam akan mengalami pertumbuhan. Tahukah kalian anak-anak, yakni perkembangan ayam, pertumbuhan ayam? Yang pertama dimulai dari telur, kemudian telur menetas. Setelah menetas menjadi anak ayam. Nah, yang terakhir adalah menjadi ayam dewasa. Apakah kalian tahu hewan yang cara berkembang biaknya seperti ayam? Ya, salah satunya adalah bebek ya. Baik, gitu. Oke, itu tadi materi tentang pertumbuhan ayam. Kita lanjut dengan gambar imajinatif. Gambar imajinatif adalah gambar yang dibuat sesuai dengan khayalan pelukisnya. Nah, di sini adalah contoh untuk membuat gambar imajinatif. Jadi bisa kita lanjutkan dengan garis-garis itu, garis horizontal, vertikal maupun garis melengkung. Coba kalian nanti gambarkan hiasan menggunakan ragam hias dan motif sesuai dengan daya ciptamu. Contohnya adalah lingkaran, kemudian diberi leher, kemudian diberi kepala, nah lanjut diberi sayap, kemudian jadilah contoh seekor ayam. Sekarang kita lanjut ke permainan lompat tali. Alat yang dibutuhkan dalam permainan lompat tali, yang pertama adalah pemain, yakni satu orang yang melompat, dua orang yang memegang tali, dan karet sebagai pengganti papan untuk lompatan. Ketentuan tinggi karet dapat ditambah sampai batas yang dapat kamu lompati. Ya, di bawahnya adalah contoh permainan lompat tali. Nah, kita harus menghargai perbedaan kemampuan teman kita. Mengajak berlatih untuk meningkatkan kemampuan adalah hal baik yang dapat kamu lakukan. Mengajak berlatih bersama merupakan salah satu sikap saling menghargai kemampuan teman. Jika kita selalu menjaga sikap saling menghargai, maka kita dapat menjalin pertemanan yang baik. Tuhan sangat menyayangi anak yang suka menolong. Tuhan juga sangat senang terhadap anak yang menghargai temannya. Menyayangi dan menghargai teman termasuk melaksanakan perintah Tuhan. Menyayangi dan menghargai teman juga termasuk pengamalan sila-sila Pancasila. Tahukah kalian menghargai dan menyayangi termasuk pengamalan sila Pancasila yang mana? Nah, kamu melihat temanmu mengalami kesulitan saat mengikuti permainan lompat tali. Nah, sikap yang akan kamu lakukan adalah mengajak berlatih bersama. Kemudian kamu juga melihat salah satu temanmu mengejek teman yang lain yang mengalami kesulitan saat melompat. Sikap yang akan kamu lakukan adalah menegurnya. Dan misalkan temanmu yang belum dapat mengikuti kegiatan yang baik, bagaimana cara yang baik dalam menyampaikan saran kepadanya? Yakni dengan bahasa yang sopan. Apakah kamu pernah melihat seekor kucing? Kucing betina dewasa bisa beranak loh.
Kucing merupakan hewan yang berkembang biak dengan cara melahirkan. Kucing bernapas dengan paru-paru. Kulit kucing ditumbuhi rambut. Kucing mengalami pertumbuhan. Kucing akan terus bertumbuh besar dan rambutnya yang tipis akan bertambah lebat seiring dengan pertumbuhannya. Dari anak kucing tumbuh menjadi kucing remaja dan hingga menjadi kucing dewasa. Jika kamu ingin memelihara kucing di rumah, pastikan kamu menyiapkan tempat tinggal untuk kucing dan menjaga kebersihannya. Setiap hari juga, kucing diberi makan, minum, dan dimandikan secara teratur. Sehingga kucing dapat bertumbuh dengan baik. Dan jangan lupa untuk menyayangi dan menjaganya. Coba perhatikan beberapa gambar hewan berikut. Gambar-gambar tersebut menunjukkan bahwa ada anak-anak hewan dan ada juga hewan yang sudah dewasa. Artinya, hewan-hewan tersebut mengalami pertumbuhan. Ada tahapan-tahapan yang dilalui oleh hewan tersebut. Dari anak-anak hewan hingga menjadi hewan dewasa. Ayo, kita cari tahu tahapan-tahapan pertumbuhan hewan. Tahapan pertumbuhan hewan. Tahapan pertumbuhan dan perkembangan hewan membentuk sebuah siklus hidup atau daur hidup. Hewan mengalami tahapan pertumbuhan dan perkembangan yang berbeda-beda. Ada jenis hewan yang mengalami perubahan bentuk di setiap tahapan hidupnya. Namun, ada pula hewan yang tidak mengalami perubahan bentuk pada setiap tahapannya, pertumbuhan dan perkembangannya. Hewan yang mengalami perubahan bentuk dalam siklus hidupnya berarti mengalami metamorfosis. Sedangkan hewan yang tidak mengalami perubahan bentuk dalam siklus hidupnya berarti tidak mengalami metamorfosis. Hewan yang mengalami perubahan bentuk pada setiap tahapan pertumbuhan dan perkembangannya dinamakan mengalami metamorfosis sempurna. Sedangkan hewan yang mengalami perubahan bentuk hanya pada beberapa tahap tumbuh kembangnya dinamakan mengalami metamorfosis yang tidak sempurna. Coba perhatikan gambar berikut. Gambar tersebut menunjukkan daur hidup kupu-kupu. Setelah beberapa hari, telur kupu-kupu menetas menjadi ulat. Ulat memakan daun-daunan, sehingga tubuhnya menjadi besar. Ulat mencari tempat untuk berdiam diri dan membentuk kepompong. Setelah itu, tubuh ulat berubah menjadi kupu-kupu. Kupu-kupu mengalami metamorfosis sempurna. Selain kupu-kupu juga, katak juga memiliki 4 tahapan daur hidup. Mulai dari telur, berudu, katak muda, sampai katak dewasa. Katak mengalami perubahan bentuk yang sangat berbeda. Daur hidup katak dimulai dari telur. Telur berubah menjadi berudu. Berudu berubah menjadi katak muda yang memiliki ekor. Katak muda berkembang menjadi katak dewasa. Dan katak juga mengalami metamorfosis sempurna. Selanjutnya, hewan yang mengalami metamorfosis sempurna adalah nyamuk. Nyamuk memiliki daur hidup seperti hewan lainnya. Daur hidup nyamuk dimulai dari telur. Telur nyamuk berada di atas air. Ketika sudah menetas, telur menjadi jentik-jentik. Jentik-jentik berubah menjadi pupa. Setelah beberapa waktu, pupa berubah menjadi nyamuk.
Tahapan perkembangan nyamuk berlangsung cepat dan terjadi pada media air. Contoh hewan yang mengalami metamorfosis tidak sempurna adalah belalang. Hal ini dikarenakan hewan hanya mengalami perubahan bentuk pada beberapa tahap perkembangannya saja. Belalang dewasa akan bertelur, kemudian telur akan berubah menjadi nimfa. Nimfa adalah belalang kecil. Lalu, pada nimfa dewasa akan tumbuh sayap. Selanjutnya, nimfa akan menjadi belalang dewasa. Baik, pembelajaran sudah selesai. Mari kita ucap hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.